free it free, family, yuh know what I mean? A original, yuh understand? So unu ready fi unu jerkers? Yeah, so di fire dish. Yeah, yes. Alright, so pimento with this. Yeah, man. See, see, yuh know. Yeah. Yeah, man. Yes, brother. She's right, yuh know. Respect, see? Yeah, man. Alright, man. Good flavor. Yuh enjoy jerk chicken? Yeah? It's sour. Yeah, guys, so we got the roast breadfruit here. Roast potato. Roast potato. Guys. Try some, bro. Come on. Let me taste the pork, yeah. The hot pot. Rich in tender. Yeah, the sauce is one. Nice and hot. Sauce mad. Come on, try the sauce. Try the sauce. Try the sauce. Suppose it hot, man. That's not hot. Mommy, what kitchen? Good to go. Pepsi, drink chicken. Weh so, what is so? Pepsi ball dem nice. Yeah? Ball. Yeah, I can thank you. Thank you so much. I will not be pushing you on. The chicken soft true. I'm gonna eat bread. Come in normally do. Chicken soft. Chicken soft. A sauce is sitting up nice. That's how we come. I know how you eat pork. Yeah, man. I know some night pork hungry me. I'm not this. I say I'm not. When yuh seh yuh nuh eat pork, only meat. Only meat. One go have some something for the funeral. I laugh till I really, I want to Him seh, bury mi inna full suit a green. And the casket have to go in. Put that in make up the face, alright. Proper man. Taste the thing over here, so. Yes, Irish. Sweet potato, I mean. Let me roast it. That's in a meat, so. Yeah, see the meat about that. Oh, mi nuh see nobody eat no breadfruit. Nobody nuh want. I fry one mi like, yuh know, so. Mi a like breadfruit, man, come on. Oh, yuh want breadfruit? Then eat up yuh breadfruit, man. Not yet. Hold on, I'm go first. Not yet, not yet, not yet. Come on, yeah. Mek it stay, man. A fry mi did want and get roast. So mi settle fi di festival. Sir. Yes, guys, so Gold Teeth. Yeah, man, him tek good care a yuh. Food taste good. Alright, deal, man. Alright, okay. Just seh wah gwaan fi di pork now, Ali? Well, a chicken mi a eat, mi a go try out di pork now. And tell yuh wah gwaan taste. But look like everybody a enjoy so far. Richie? Yes, man. Wow. You can't hear me? No, mi nuh hear word at all. Alright. Try di pork now. Perfect. Nice and soft and flavorful, yuh know. And pepper. So di taste piece a pork. Succulent. Pam? Grab mi and put this in my mouth. Pam? Yuh wife and lick up from fi mi, mi wonder where. Nice. Pork from here. So near to the teeth. Mine piece drop. What's so refreshing when yuh have some jerkers and some well cold Pepsi? Really hot food, nice. Right, Pam? Like yuh get some rice. This is that's what I need now. Pork eat up yuh body, eat yuh body. Yeah, man. So I don't prepare nice. Yes, no. Get him. Get him. Yeah, man, that's about it. Sweet potato, roast potato. Nice. You want some potato, man? Roast potato. Really, your man, chicken? Yeah, eating, man, something special. That long diversion was worth it. I think so as well. I think so. Chicken tastes good. The chicken seh, "Yeah, man, welcome. Welcome back to the sweet family." One more pork? One more pork? Yeah, man. If yuh done with the pork. Just pork. Look at pepper, pepper something. We can't put no chicken. Don't put no chicken. Afraid of pork? Afraid of pork, man. And look how close mi deh to my kitchen. You need to be the closest to him. Piece must drop in here, sir. Eat piece, come on, and then give her a kiss. And then give her a kiss. Come on, seh, man, come kiss yuh. Boy, you know. Eat piece and give her a kiss, come on. No, no, no. Yes, good, sir. Enjoy it, baby. Yes, baby. Really nice to see you eating like that. Yeah, we enjoy. enjoy it. Very soft and it's well done to the bone. And I really love the spicy sauce. Nice. Good. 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 Belly full. Yeah, we are talking about My stomach is fat. Best jerk chicken eat in a long while. In a long while. And you know the beauty about it? It's not salt. It's flavorful. Yes. Yeah. All we can taste is this flavor, not salt. So that's, yeah. It's good. Subscribe to the Sweet Food family, you know what I mean? A original, you know. How much that one there? Yeah, 12. Right. Yeah. Sauce, nice. Yeah, man, the spicy sauce, yeah, bad. I can't believe the chicken done though. My belly full still. But look how mi pick up. That look good. And I look how much. It nice, man. Bad. It never so nice. Look like a different people. A different shape. A gold teeth man, yeah, bad. Yeah, everything shell down, Sweet Squad. Bone left. Weh yuh seh? Bone, bone. Weh yuh seh, Witty? Bone, bone left. Nothing no left. Yeah, it done. I say, you know, the food tastes good. Yeah, man. Nothing no left. Sauce bad, you know. Now, as mi wake tomorrow, yeah, man, there, so you know, go there. Yeah, man. Big up yourself. Thing tastes good. Turn up. Yeah, man. We finish with this? Yeah. That's the soldier. Soldier? So a really soldier yuh carry so much pepper go give? Soldier. Soldier guy bite up all yuh. Soldier cross. Yeah, my Lord. You raise that one? Raise that one, one. Don't you get it? Tonight. I don't know. You have breadfruit up there? Yeah. You have breadfruit? You have breadfruit? No. You see, thing a get serious now. You know, $1,000 for one breadfruit. Never one breadfruit to me. I don't do that. $1,000. Seriously. You want a breadfruit, Master? You know, breadfruit? You want a breadfruit? It's small pantry. Oh, yeah. Dem likkle bit. The right breadfruit is inside it. Portland breadfruit. If yuh have no breadfruit. Nice. All right. This one, huh? These are the steam. Steam conch. So we're gonna sample this now. Sample it. What it good for? Watch, guys. Talk the truth, man. Talk the truth. See the man dem deh, you know. What that something yuh good for? This a for the, can't talk. This a for the, yes, rod. It strengthen the rod. And the back. Yes. Kemar want strengthen. Kemar want strengthen. Kemar want strengthen. Kemar want strengthen. I try some still. You want strengthen too, baby? Try some more. Oh, gosh. No, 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 no. What is this? Like this? Yeah. That's all kind of fish. Yeah. Okra. No, eat fish, you know, but just to okra. Okra, yeah. Come on now, come get this. You want strengthen too, my father? Make him make two. Yeah. man alone, I show mi kitchen. Mine a dollar one. Mine a see daddy. No, mi nuh like it. Oh, I see you put in your mouth. No, man. Oh! You what? You what? Yuh sample it already, Kem? Yeah, man. So nobody nah end it. Yuh gonna try it now? You want to tell people? You want it? Yeah. Nah, taste it, man. Man, taste it. You like that something like that? Like you want. Sure. Yes, Jesus, let's bless it and multiply it right now. Amen. Eat that, that, that. Conch inna it? Not it. No, it nuh start work fi yuh yet, give her. We gonna take some more. It a kill yuh off, baby. Give her. Nothing nah go on yet fi yuh still. Yuh want more? Oh, gosh. That's exactly why. Well, look on the picture. No, there's nothing on the picture of the ground instead of it. Yeah, man. Go, go. No, you know. Yeah? They are causing gold teeth, man. Alright, man. Okay, you don't get the pork some. Alright. Alright, go on, uncle. Cameron, nothing nah go on fi yuh same way. It nuh start work yet. How? How yuh seh? How yuh seh? How yuh seh? How yuh seh? Yuh see? When it start work, we will see. You know? When it start work, mi will see. We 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 will see. Alright, guys, thanks for watching. Thanks for staying tuned. That's my tongue a burn from all the spice we just eat. It was really good and spicy, juicy chicken, really good food. So remember, check out Gold Teeth Jerk Center in Portland. Portland, Boston, right? Boston. Boston, yeah. Jerk, all your jerk that you can get. So thanks for watching, guys. If you like the video, like the video. Like the video. So. If you got to the end of this, that means you enjoyed it. So please subscribe and give us a thumbs up. See you in the next vlog. Peace. Alright. Alright. Big up yourself, man. Big man. Yeah, man. Every time, man. Big up people. Alright, man. Happy, you know. Big up, yeah, brother. Bless.